Voilà, donc, azul fell-awen la famille, c'est DJ Salah, j'espère que vous allez bien. Voilà, encore une autre vidéo, encore un autre sujet bien brûlant, bien, on va enlever tous les tabous i yellan dagi di tmurt-agi-ni, di tmurt, avec ma communauté Leqbayel. J'espère amek i tettilim ihi, j'espère, voilà, tgerrzem. Le week-end-agi ad iɛeddi s lehna d talwit. Voilà la famille, donc, ass-agi sujet n wass-agi bɣiɣ ad d-awiɣ, bɣiɣ ad d-awiɣ, voilà, une petite polémique i yellan gar Leqbayel n dagi, ça veut dire dagi Fransa, u gar Leqbayel n tmurt. Juste kan bɣiɣ ad d-iniɣ uqbel akk annect-agi-ni, bɣiɣ kan ad d-iniɣ d aytmaten i nella. Donc, nekkini akken i tessnem, j'ai fait des directs et je fais encore des directs, voilà. Donc, nekkini mi ara d-sleɣ akken ad qqaren, oui, oui, kunwi dihin, d acu i txedmem dihin, kunwi dihin. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ stop, stop, ḥbes-itt din, uqbel ad tkemmleḍ kra. Normalement, nekki d gma-k, kečči d gma. Normalement, lukan ur d-nɛedda ara dagi ar Fransa, d aytmaten ara nili, ad nelɛeb akken i dinna nekk yid-k. Ad nelɛeb la marelle, ad nelɛeb, amek s-qqaren akken, les billes, ad nelɛeb ilqafen. Donc, nekkini, je pense quand même, c'est que d aytmaten i nella. Donc, ur ilaq ara déjà, atan déjà xedmen yiwen usefraq gar la grande, la petite, alors que normalement ça existe pas. Normalement, d Leqbayel akk en général i nella. Tura, uɣalen xedmen-aɣ Leqbayel n dagi, Leqbayel n dihin. Ɣur-wawt ad s-tenwum, ɣur-wawt ad s-tenwum, bac comme quoi, soit la vie est belle dagini, ou non, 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 non. Ici, si tu ne travailles pas, ma ur txeddmeḍ ara, aql-i hak-d heddreɣ, oui, parce que, oui, rajoute kan, axaṭer nnan-d ur ssineɣ ara ad hedreɣ. Mais taqbaylit heddreɣ-tt normal, et le français, je le parle normal, tout à fait normal, voilà. Malgré que je suis arrivé ici à 3 ans, d'accord ? Donc, voilà. Je manipule la langue de Molière comme je manipule la langue de Massinissa. Ah, que c'est beau ce que je dis. Voilà. Maɛlic. Donc, akken i wen-d-nniɣ akken, normalement, d aytmaten, ur ilaq ara ad nemsefraq akkagi. Axaṭer keččini i yellan dihinna akkagi, nezmer ad d-nini, tettarguḍ ad d-truḥeḍ ar dagini, tettarguḍ ad d-tafeḍ Marie Thérèse, neɣ je sais pas qui, bac ad k-id-tawi ar dagini. D'accord ? Donc, arrête, s'il te plaît. Ne sois pas hypocrite ainsi. Ur ttuɣal ara hypocrite, a gma. Parce que teẓriḍ d ṣṣeḥ. Lukan ad tafeḍ ad k-d-fken lviza, neɣ tettelḥaqeḍ ur ẓriɣ ara acḥal. Mais c'est ton droit. D le droit n dagla-k, a gma. Mais ur kkat ara fell-aneɣ i yellan dagi. Neɣ kunwi i yellan akken dagi. Ad d-uɣaleɣ yaxi ar ɣur-wen, ilaq mesqan akken ciṭuḥ ad yečč, ciṭuḥ ad yečč. Donc, kunwi i yellan akken dagi, bɣiɣ ad awen-d-iniɣ la même chose, d aytmaten-nwen i yellan dihin. Yezmer déjà tesɛiḍ gma-k i yellan dihin, yezmer teǧǧiḍ weltma-k dihin, yemma-k, baba-k. Donc, yezmer. Donc, ṛṛay-awen ciṭuḥ zzux, parce que d zzux-nni i wen-d-ittawin les problèmes. Llan kra mačči akkit, ad kkaten les pattes dagini, arbu, les pattes n Lidl, Aldi, ddeɛwa, ddeɛwa, ddeɛwa. Mi ara d-yaweḍ, amek s-qqaren akken unebdu, akken i s-qqaren akken, d tameɣra s ṭṭbel d iḍebbalen. Ah oui, bah oui, d tameɣra. Ah oui, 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 oui. Atan a mmi ad d-ssufɣen les crédits n ṭumubilat. Ad d-ssufɣen. Ah, ma s-demandeḍ ayɣer i txeddmeḍ akka, a gma? Ad k-yini, ah, wa, xaṭer ad hedren fell-aneɣ dihin, ad ɣ-d-inin atan nruḥ ar Fransa, ur texdimeḍ kra. Mais, ini-as i win ad d-iruḥ ar dagi ad iɛic dagi. Les factures i yellan. Dagini ma ur txellṣeḍ ara trisiti, ad k-skupin. Dihin ma ulac, dagi ma ulac anda ara teččeḍ, tu manges pas. Ah oui, parce qu'il faut dire, Leqbayel-nneɣ uɣalen un petit peu égoïstes quand même, ciṭuḥ kan akka uɣalen égoïstes. Di tmurt. Voilà. Donc, mi ara sen-tawḍem ar dihinna, c'est normal, qqaren-asen wigini dihinna, d sslaṭen, iṣurdiyen ttemɣin deg ttjur. Lukan texisti ttejra-agi, Allah, ad temneɛ ad tt-id-awiɣ ar uxxam. Ttejra-agi, ad tt-sɛuɣ, ad tt-swayeɣ, ad tt-ɛuzzeɣ. Voilà. Après, ugadeɣ kan ad yi-tt-irkeḍ weɣyul. Akken i s-nnan akken kra. Donc, bɣiɣ kan ad awen-d-iniɣ, ṛṛay-awt. Normalement, la plus belle des choses, c'est quoi ? C'est l'union. Ilaq ad tili l'union gar Leqbayel akk akken ma llan. Voilà, tout simplement. Iwacu ur tettili wara l'union gar nekkni, ad nɛawen wid n dihin, wid n dihin ad aɣ-d-ɛawnen uma d nekkni. Tout simplement. Donc arrêtez. C'est cette fraternité i bɣiɣ, en fait, Tout ça, tout ça, je fais pour juste bac akken ad wen-d-iniɣ, on est tous des frères. D aytmaten akk i nella. C'est pour ça que les vidéos-agi tura tineggura i d-xeddmeɣ akkagi, heddreɣ-awen-d un petit peu en français, un petit peu en kabyle. Voilà, tout simplement. Eh oui, parce que ur ilaq ara la langue-nneɣ ad truḥ. Aql-i nekkini, nniɣ-awen deg uḍar dagi 3 snin, 3 snin, 3 ans, d acu i ssneɣ. Ceggɛen-iyi-d deg Uqbu, gren-iyi-d dans l'avion, ṭeggren-iyi-d ar dagi. D acu i ssneɣ. Mais taqbaylit ur truḥ ara, parce que wacu, yemma d baba sḥefḍen-aɣ taqbaylit, heddren-aɣ s teqbaylit deg uxxam. Deg berra neḥfeḍ tarumit, tout simplement. Voilà. Donc, ay aytma, cette petite vidéo, c'était fait bac akken, il faut pas que les gens réussissent à nous diviser. Donc, ce petit sujet, c'est gar Leqbayel n dagi d dihin. Donc, pour moi, normalement, d aytmaten i nella, ḥader ad tettum akkagi. Voilà. Aujourd'hui, comme c'est la journée du cancer. Franchement, chapeau i wid i ihelken le cancer dihin, courage i ihelken le cancer dihin di tmurt, parce que akken i teẓram, sbiṭarat, c'est pas ça. Bac ad tesɛuḍ, amek s-qqaren akken, bac ad tesɛuḍ, amek s-qqaren akken, pour une place pour la chimio, il en faut, il y a pas de médicaments, parce que neẓra anda i ruḥen les médicaments, nessen abrid-nsen. Neẓra akk anda ttruḥun, imi imeqqranen n tmurt-nneɣ ttɛeddayen-d ar dagi ad dawin, ttblokin les dossiers i wid i yellan dihin bac ad ɛeddin ar dagi. Voilà, donc je vous tire chapeau, courage, i wen-d-ifk Rebbi ccfa. Voilà, donc c'était DJ Salah, tanemmirt-nwen, ttḥibbiɣ-ken s waṭas, a Leqbayel, que ce soit keččini dihin neɣ keččini dagi. D aytmaten i nella, tanemmirt-nwen.